Ti di cyrraedd y coleg? Da iawn. Dim mwy o ysgol. Rhyddid. Gwneud ffrindiau newydd. Gwneud beth wyt ti eisiau ei wneud. Rwy ti ar y ffordd i'r lle yna yn y brifysgol. A dy swydd delfrydol. Ond aros funud, yn gyntaf mae rhaid i ti wneud prawf sgiliau hanfodol. Na, mae'n diflas. Ond mae rhaid i ti wneud y prawf yma a'i wneud e'n iawn. Yn enwedig os wyt ti am fynd i'r prifysgol. Mae prifysgolion angen gwybod bod gen ti'r sgiliau hanfodol i gyrraedd dy potensial. A beth am dy swydd delfrydol? Mae cyflogwyr angen pobl sy'n gallu darllen a cyfathrebu'n effeithiol, ac sy'n gallu defnyddio sgiliau mathemateg i datrys problemau fel dosbarthu tasgau, trin cyllidebau, neu weithio gydag arian. Felly beth yw'r prawf sgiliau hanfodol? Wel, mae'n profi dy sgiliau mathemateg a cyfathrebu. Fe geid i wneud y prawf yn Gymraeg neu'r Saesneg. Ac os nad wyt ti'n cymryd y prawf o difrif, fe all effeithio dy safle cychwyn yn solar, ac wedyn ni gyd am i ti fod ar y blaen. Beth yw solar? Wel, bydde di'n mynd i sesiynau solar bob wythnos i dy helpu i wella dy sgiliau mathemateg a cyfathrebu yn barod ar gyfer mynd i brifysgol neu i gael swydd. Dim mathemateg na cyfathrebu, dim swydd delfrydol, dim lle yn y brifysgol. Felly, gwna'r gorau dros y dy hun, cymryd y prawf sgiliau hanfodol o difrif, cer amdani, cymhwyso.